tukuziwa kuti Mulungu satisiya yekha. Komanso tikayamba kuyenda atimva Baba. Olemekezeka tukuziwa kuti anthu ena alipo akuyenda eka Mulungu achita nawo. Olemekezeka aesiki ine ndisachemawo mwambo uno anakale abusa kuti usiku ndi wautali. Wina wache ananduza mawu ndi mfumu kuti chimanga chofira saka zingati usiku. Olemekezeka aesiki ine ndakulandirani mutilankhule mawadu mukalankhula dziko la Malawi aliyense kukoma kwacha kukosi kumakhala kulimea. Olemekezeka aesiki ine supano nthawi yanga kuti ndikulandireni pano pa Central Region. Okay. Demokrasi mene ineyo tilekeze apa koma ndikuziwa kuti sopano pompa tisakhala ndi msonkhano pano pa Masintha masana azaone azamve atisiwe. Olemekezeka pali kamwambo kena pang'ono apa kuti muonepo ukaona pamenepo so ndi nthawi yanu yauti akweni pano azalankhulo timachiwambiri akweni tikuthokozeni kwambiri. Mzimayi ulimba mtima mzimayi wathu akalimbo na ndinu alandirandifu Baba limpezino Baba iyaazo atumva ziko mkwambiri. Osaopa osapoka kupuyo siti kufa chipakela pamwamba osaopa. Mzilizano watani hapa adezaende watani payele zatitinga apenda veso zatiwina kukaniza zotipa atipele tumananalipa kuwaive siti kuopa china chili chose simoli ndilatu tukufaneti neosa omshezana iya tisapesa wina akutosheza anyamata tatonetsani programu yangu. Hii yacho mbendera hii ni mbendera ya UTM ukuiona ndati ichi sichidzatha sichamalonda tachiona mbendera yathu iyi ndimene imatilimbisa ifeyo mmene tasonkhanirana pano. Iya ndikaponyamuka ngalirana pasanza pano UTM sinsanza hayi ena amachita kuchemerera kuti chipani chathu chithangati makakanda ndichawo pomwe ife cha ife sichita mbendera yathu nditiyo tumbuka wakusi nkhuku ya maweya yewemi ikubisama yaye pakwenda iyo ndiyo UTM iyo tikubisama yaye kumzuzu kula in August tikawaya Vinandi weni kuchitipa kulu maano tiwereze vinyake na kupanyisa ufundo zinyake za leo. Wene ando wanyake unamaayo wakadandaula wakati iwe chilima chifukauli kumzuzu kuwa ukamaliza speech yose ukawa chitumbuka kaufuna mupikane mweka ise yayi
barani muni kuokere chitumbuka na Chichewa na English vyose chose tupigane makuwa asentena taza pano pakwamba timtauzieni kuno kuchitipa kuno wina Nyondo wina Kayange ya ndi waoneka momwe munja mende maonekera Maskiwa anabwera anachita bwino kwa ndevu tachita inji kwambiri komano ndanenera muja kwakuti unayongothokoza taunana muna kusokolo kuno mpata ukapezeka titamfana zina ndizina ya negeze pomwepa kuti unja kulibe mwambi okay ya chama tuko na umoja na umoja moyo wako ndiambia kukaza urafal haja somo masa kunita mimi moyo uno mavuto yana htima yamba dala kwa ulizima kujita zuma veto kwaje sitatenda waka haujira mwambi waje panjiwa manena kuti Nkokwe saumbira nyumba kwa imavuta kutusa kubwalo Osaopa Osapoka Aba inari kukumbukira Dr. Saulos Klaus Chilima ife sidi kufuna sokuchula zokuti ndi malemu ife Dr. Saulos Chilima tukuli naye pompano Achilima tili nawo pompano ndipo Achilima sadzafa iyayi titakala nawo mpaka ni wamuyaya Osaopa Osapoka tayankani kumbuyo kwa tayankani Osaopa Osapoka Abweni mutikululukire regional governor Chipaliwali amango kupatsani kukudzwitsani kuti wowa ndi Chipaliwali koma mongatanena kale ifika nthawi yopano yokuti akudzutseni inuyo imene chamango kudzwitsani kuti pamalo pano inu musaope palibe amene angachite china chilichonse chifukwa Chipaliwali tili nacho pati pompano Chipaliwali baba tili nacho pompano baba Chipaliwali tili nacho pati tikumvaneti tsono mayi mwambowu pano pamalo pano tili ndi achinyamata amene apanga mwambozi anyamata amenewa akufunika kuti akuyankhule ndikuona so kumbuyo kwanu a director amayinso akufika kumene
ndikuti zoyankhula zidakalipo. Zoyankhula zidakalipo tikufaneti. Aha, ndi anyamata amenewa pali rich amene akuyimira achinyamata wonse amene apanga mwambo umenewa. Nde mundilowe mayi amenewa akulonjereni ndi kukuwuzaniso zimene apangira mwambo umenewa. Bwana Rich, welcome to the stage. Sangagwe ndiwachinyamata. Osaopa SKC ndiwe SKC ndiyo aile mafana lukshabwe njuji zija azikumula sichocho ndemuone bezimu asukirani zima zingareti mai takulandirani komaso atisi gavana takulandirani alichuda gavana avipana mwachidule ndi mafuna tifotoso nena kuti ife anyamata aluya timanena kuti ndilonge youth ambassadors tufanitanira chinyamata nonse kulimbana nafe kubwera nafe kunoko kuti ligwire ntchito. Ndikuze chinthu ichi mukangana zipani zonse zimathira ndi P ndichoche ku UTM kulipi ndiye akulu angalatusonera kuti anandosonera pali kulina wake ankakonda kulota kwambiri ndipo aoneka khosoka zoona ndala musa mawu awa wina kana kazo ina ndipita fani ka percent kula matani uja ama ndena solota uja anatenga mbalame yake ya moyo ndikuenda kwa kulukulu ndabwera ndifuna ndikuti mbalame ya moyo kapena yakufa ndiye kuchana na kuti zindiwe mbalame kusia moyo kapena tana kodi zindiwe mbalame kusia moyo kapena tana kodi ndifuna ndikuti kuti majority almost 90% ndife ya chinyamata zindifeyo kulola kuti UTM ipite basi ubaso ndife kuti UTM idani kodi ndifuna noseri tidzuke kuti ndipenye nkhondoyi ndiye kaya amene titikisonena kuti kuthekera kulipo kunena kuti achinyamata kukwatisa kulima kuthekera kulipo kunena kuti achinyamata athopanga zinthu zopambana zimene first nazo ndikaudziwa ya tipati tikayang'ana kutsogolo kuno pene kupitako tizitikapita kwanya mitikuja kumang'ana mbuyo kuzipeza ivi zokhazopata kuti uyu wabwera sobwanji uyu tonse tidachinyamata rokharoka tikapita kukhaswa kuti kumaona chinyamata rokharoka anthana nangati inewedi tosefe ndikuti tikufuna dziko linolo amene ali zaka zochuluka alisamale usati aongoti ayo malilolo basi ndidya mawa zipite zithe zino zithe ndifuna ndinene kwa onse amene mukutimva pano komanso amene mulikwina kunena kuti 1 Timoteyo chapter 6:10 imanena kuti ndalama ndiye muzosepa zonse mungalolera chipatiro chigulitsa ndalama inuyo mufa ife sitikusiyana ndipo pano kusotuna kuti ife achinyamata sitikusiyani zili ndinu kubwerera 1963 kapena zili ndinu kupita mtsogolo ine chimene pamepechera kuti tisaope ndipeze nkhondoyi kufikira zimwe sasima utalani kuti utavomereza mukudziwa chani kalekale ankazotona kuti mvula ikasowa kusanje ankapita kuti kwambona mwalipetsetse ankhaesubwira kakubala ena wapita kuti history maderedi ifeyo tifanire kuti tatsimikizira kulikonse kumene muliko pamene ife pali ground achinyamata tukatsakaduka sitikubwerera sombuyo yayi ndipo kufikira SKC mzimu wake udausa mutendere ambuya kudatechnose nyimbo imene tichoka nayo ndimazonena kuti osaopa osalani kodi osafoka timenya nkhondo yokufika tinakuchitsa bwato ambuya kudatechnose zikomo kwambiri osaopa mau takweza ni mau osaopa osafoka sitiopa iyani ngati ndingapendivela chani bendera yake ya dziko liti bendera yake ya dziko liti ndipo zindisiya ivi chifukwa tikudziwa Madam Secretary General ndikuthokozeni UTM kwa kuchani SKC akulamulira chani SKC alamulira dziko lino chifukwa masomphenya ake tikuyenda ati akwaniritse sichoncha Malawi ndiye palibe wina aliyense amene atiopseze ife a UTM dziko lindi lathu ngati tingafe tifera mbendera imeneyi ase uli nayo ija uli nayo ija ngati tingafe tifera mbendera iyi tisemelele
Bendera hii ni bendera ya UTM, tukuiona hivi. Ai.